Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras kadakayo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 20, bersikulo 4. Awanto ti apiten ti mannalon a nasadut a mangarado iti talonna no dumtengto ti tumutop a tiempo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dadakkelen dagiti bunubon, lakay. Wen, baket. Urayentayo laengen ti napigsa a tudo. Agrabtayonton. Daytoy ti rigatna no awan ti irigasion. Masapul nga aguraytayo iti tudo sakbay nga agraeptayo. Awan ti maaramidantayo, baket. Ania ngarud ngay? Sabagay, naimbag la daytoyen a, ngem diay awan ti talon nga iyur-uraytayo iti tudo. Ne, apay, Pedro, madaman ti tudo. Inka agaradon a. Malaminak. Aguray pay ta pasardengenta pay ti tudo. Mapanakto no madamdama. Adun ti danum iti taltalon. No dika pay la mapan, sumardengen ti tudo ket matianan manen. Tudonto manen a. Ay, inton kuan, datayonto manen ti saan a makatalon. Damo pay laeng dayta a tudo. Agtudonto manen. Apay, Pedro, nakaiddaka met ditoy, ket saan pay a nadalusan diay talonmo. Nasapa pay ti panagtalon, Nanang. Ania a nasapa? Adda naraepanmin ken ni tatangyo. Sika, dika pay nangrugi. Madannagankayonto met ngamin. Napaut pay ti panagtudtudona. Kasano nga ammom a napaut ti tudona? Pag-asaka aya? Unay la ket ni Nanangen aya. Basta ammok, uray kitaenyo. Ay na, awanmon, Pedro. Kaanoka nga aggunay inton awanen ti tudo? Napankan sa met idiay balay da Pedro? Wen, ngem adda idiay a matmaturog. Ah, matmaturog? Aggurigor kadi? Saan, ngem diay sigud a sakitna. Ah, ania a sigud a sakitna? Ania pay ngay, no di sadutis? Ay, salbag daydiay a Pedro. Sa pay nagadu ti putotna. No asino ket ti immal-alaanna a, ta saanka met a sadut. Ay, baket. Amangan met no adda puliyo a sadut. Aha, agtalnaka man. Ania a puli a sasawem? Awan kadi ti papanam ita, Lily? Apay kadi? Awisenka koma. Ta inta agsekka. Agparaepkami ngamin inton bigat. Awan papanak ita, ta awan pay met naarado ni lakayko. Apay nga awan pay naaradona? Ket adu met ti danum ti talon. Ay, ammom metten ni lakayko. Ket kasano? Sumurotka kadi kaniak? Wen, Mare, imbag la nga addanto met kaduak inton dakami met ti agparaep. Inta ngaruden, Mare. Napanan kadi ni Pedro? Ne. Apay a saanna pay nga inrugi ti talonyo? Kunak man no adda ditoy, Tatang. Umayak ngamin makisekka kada Mare Sidra. Ay, unayen ti asawam. Napananna man ngatan. Ti ammok ket adda ditoy kataltalonan, Nanang. Ay, awan ditoy, balasangko. Nakaraep aminen a tao ditoy. Isu, di pay la nangrugi. No ammok la koma ti agarado, di siakon ti mangarado iti talon. Sadutto met ngamin. Ay, ket bagayna a. Isu ti agpandiling, ta sika ti agpantalon. Unay ket ta agpandiling ti lalakin aya. Kasano? Ket nagaggaget met ti babai ngem ti lalaki. Di agsinnukatda laengen. Napnapanam aya, naarado aminen nga aglawlaw ti talontayo. Ngem diay talontayo saan pay a narugian. Inawisnak diay gayyemko. Napankami idiay kasangay ti maysa a gayyemmi. Ania? Masangom pay la dayta, ket ditay pay la nakaraep? Unayka metten. Unay ket a danagmon aya. Makatalonakto met laeng. Napaut pay ngamin ti nepnep. Amangan no ur-urayem met ti kalgaw, sakanto agarado. Wenno, urayem a lumagto ti bingkol. Ania? Lumagto aya met ti bingkol? Ay, diak ammo kenka! Innak man la makisekkan, makaammokan iti biagmo. Suronkon! Awan pay kadi ti asawam? Adda, Tatang, pinanawak idiay balay ta masuronak. Ne, naggapuanna? Napan kano naki-birthday. Dika pay kayat dayta, Mare. Naki-birthday, kunam man? Masuronak, Mare. Kanayonko nga ibaga a mapan agarado. Ngem aguray kano. Kanayonna nga itungtungkua. Makapasuron. Dandanikami malpasen. Uray da tatangmo. Malpasdanto. Di pay la nakarugi. Nagpunipunan ngamin ti kinasadut ti asawak. Ay, sapay nagadu ti annakyo. Kaasida met. Makitayo kadi ti sumungad? Na. Ne. Ti asawa. Ngem ita pay, ta awanen ti danum ti talon. Ay, Pedro, papanam, nayaw-awankan sa met. Ay, apay a damagenyo no papanak, Nanang? Siempre, umayak ditoy talon. Umayak agarado. Ania nga agarado? Ayan ti nuangmo? Ayan ti aradom? Ay, wen gayam ania. Umayka ditoy, ngem awan met ti usarem. Ania ngay ti pagaradom? Dayta dilam? Nadalusanen ni baketmo diay talonyo. Diay la mangaradon. Wen, Tatang, isu ngarud nga immayak ta agaradoak. Nalpaskami aminen a nagraep. Mangrugika pay laeng nga agarado. Kasano ngay a maraapam? Awan metten ti napigsa a tudo. Kasano ngay a makuliglig? Ay, ket makuligligto latta kadi. Agsinnukatkayo laengen iti pagan-anay ken ni baketmo. Ania ti kayatyo a sawen, Tatang? Ni baketmo ti agpantalon, ta sika ti agpandiling. Ni Tatang met, ti la masasaona. Ania ngay ita, Pedro? Saanen a mabalin a kuligligen diay talon, ta bassit met ti tudon. Ay, wen ngarud. Awanen ti tudona. No agtudo man, apagbiit laeng. Masibugan laeng dagiti raep. Masdaawak kenka, a. No tiempo ti tudo, dika met aggunay. Inton nalpas amin a tao, sakanto mangrugi. Kunak ngamin, no mabayag pay ti nepnep, saan met gayam nga agpaut. Ti kunam ketdi, masadutka. No nalammin, dimon kayat ti rummuar. Sika met. Saan kadi nga agpayso ti imbagak? Ania ti kukuam, Pedro? Addaka lattan ditoy balayyo. Diay sangkabassit a raepmo, dimo pay mapan kitaen. Apay kadi manen, Tatang? Sinsinan siguro ti panagaradom iti talonmo. Isu a daydiay, saan a dumakkel ti pagayna. Rinuot payen. Ha? Adu kadin ti ruotna, Tatang? Ay, laglag. Ta damagenna pay no adu ti ruotna. Inka kitaen a. Ay, ket mapanakto a. Na, kaano a mapanka ngay? Inton magagetka? Awan pay bagastayo. Agap-apiten dagiti immuna a nagraep. Datayo, naladawtayo la ngaruden a nagtalon, rinuot, ken saan a dimmakkel ti raeptayo. Awan ti maapittayo ita a panagaapit. Ay, wen ngarud, baket. Ania ngay itan ti kanentayo? Basolmo a. Ta no saan a gapu iti kinasadutmo, adda koma maapittayo. Saan a bale a, ta adunto met siguro ti maapit da Tatang. Bumulodtanton iti irikda. Sukatantanton no panagaapit. Dika la agbain. Napigpigsaka ngem da Tatang, ngem nalalaingda nga agtalon ngem sika. Nalaingak met nga agtalon a. Nairana laeng a naladawak. Ania a nairana? Inggagaram ketdi a, gapu iti kinasadutmo. Pedro, agawaam ta rummuarka ditan. Inta idiay taltalon. Alaem diay arado, ta adda met diay nuang idiay taltalon. Ania? Nagpigsa ti tudo? Malamminak. Ania a nalammin? Agkaputika a. Kasla saanka a mannalon. Ay, unayen. Nagrigaten ti kastoy. Imbes nga aglinong da tao, agtudtudo ngarud. Sarukusokem ketdin ti tudo. Ibagam laeng no dimo kayat ti agtalon, ta innak agbirok iti nagaget a mangtulong kaniak. Ania ti kayatmo a sawen? Naumaakon iti kinasadutmo, Pedro. No dimo kayat ti agtalon, innak agbirok iti sabali a kaduak nga agtalon. Ha? Ay, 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 baket. Asino ngay ti ayabam a kaduam? Uray asino ditan, basta mabiagnakami nga agiina. Ay, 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 saan a, baket. Ay, agurayka, agkaputiak. Mapanak agtalonen. Ita man pay, Mare, a nasapa a nagarado ni lakaymo? Bareng no agtultuloy a, Mare, ta imbagak ngamin a mangbirokak iti sabali a mangtulong kaniak nga agarado. Unayen, Mare. Ngem no kas pagarigan, maaramidmo kadi? Ay, saan a, Mare. Ammok met ti agbuteng ken ni Apo Dios. Imbagak laeng daydiay tapno aggunay ni lakayko. Piliaka met ngarud. Ay, kasano? Idi ayabak ket ibagana ketdin a nalammin kano. Ay, unay metten? Ay. Basolto met ngamin no isukat ti asawa. Hay! Ay, agpayso ta kunam, Mare. Apayen, Pedro? Insardengmo metten ti nagarado, ket saan pay a nalpas ti ar-araduem. Ituloykonto, Tatang. Ay, anay, anay, anay. Nasakit ngamin ti bukotko. Nabannogak sa, Tatang. Ay. Am-ammokan, Pedro. No simmadutkan, ibagam nga adda an-annayem tapno saanka la nga agtrabaho. Ni Tatang met, idi laeng ubingak dayta. Saka la agnakem no panawannakan ti asawam gapu iti bisin. Dina maaramid dayta, Tatang. Nasingpet ti asawak. Yamanem no kasta. Ngem no agkiraus ti tianna, namnamaem ngata. Nanang, saanko pay a maited amin ti utangmi nga irik, ta bassit met ti naapitmi. Ay, anakko, saankon a singiren. Ngem dimo ibagbaga ken ni Pedro, tapno saan a mangnamnama latta ken ni tatangyo. Agyamanak kadakayo, Nanang. No apay met ngamin a nagkaro ti kinasadut ti anakyo. Siak pay ket ti mababainen, anakko, gapu iti kinasadut ti anakko. Apay koma ngay a dakayo ti mabain? No apay ngamin a kasdiayna, mangibabain. Saanyo a basol, Nanang. Adda met nakemnan, ngem abaken met ti kinasadutna. An-anusam latta diay asawam a, anakko. Dagdagem no kasdiay nga agsadutsadut. Ania pay ngay, Nanang? Di met ngarud mabalin nga ibabawi. Ay, imbag la ketdin ta sika ti naasawa diay anakko. Amangan no sabali, ay ket pinanawandan a. Agsaritata man iti nalapat, Pedro. Apay kadi, Tatang? Dika kadi mabain? Ania koma ngay ti bainko? Nalawa met ti talon nga intedko kenka. Ngem inton madanon ti panagaapit, nagbassit met ti maap-apitmo. Ania koma ngay ti kababain dita, Tatang? Nagadu ti putotmo. Ngem siak met ti ad-adu a mangpakpakan kadakuada. Ay, no agtultuloy a kasta, alaek ti dadduma a talonmo ket ipatalonko iti sabali. Ay, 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 ay. Saan a, Tatang. Sayang ti talon no itudyo ti sabali. Ay, masayanganak ngarud. Apay ngarud a nagsadutka nga agtalon? Ha? Ay, saanen, Tatang. Saanakon nga agsadsadut. Ngata? Nagsadutka nga agtalon. Ngem naggagetka met nga agputot. Ha? Mano ti putotmon? Ngem ngani dimo ida pakanen? Ni Tatang met. Ania a ni Tatang met? Aggalibtakka met a. No panagtatalon, aggunayka a dagus tapno adda maapitmo. Saan ket a dayta laeng a gilad ti paglaingam. Oh, nangngegmo met siguro ti imbaga ni Tatang. No kayatmo a saanda nga ibabawi ti talon nga intedda kenka, ikkatem dayta kinasadutmo. Kada madanon ti panagaapit, nagbassit ti apitenta, ta dayta ngamin sadutmo ti agadu. Wen, baket. Aggaggagetakon. Agbalbaliwakon. Nakaamirisakon. Dakesen a no ibabawi ni Tatang ti talon gapu iti kinabassit ti maap-apit. Ti nagaget, manamnama ti maapitna. Ngem ti sadut, awan naraniag a masakbayanna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.